Ia A·chik ring·ani git 330, Jerusalem suknok angni, inggipako anga na·simangna ring·e mesokatengane. Iara mai mejal ong·ana, secondary 6 mejal ong·ane. 6 mejalo pangnaba cha·suanti dokja. Ia strong, medium, strong, medium, strong, medium, strong, medium doke ring·a. Ne, half time ong·a, maina ia week-o dokja. An·ching ring·enga, bang·an ring·enga, iarangko jegalja anga, ong·janibanja, indiba an·tangni changa sapani gita tiononiko indake correct ong·a inesa ring·e mesokatengane. Je inmitingo de·doa, ru inosa ino grip dake ring·eane, jekai, Jerusalem suknok angni dakesa ring·a, ne, ma·sigenkonba. An·tang gitkoba ring·ronggratgen, da·o anga nanatnane. Ia half time dake ring·ange, inosa on·grimeane, je dakene, anga mesokatnane. Nana, nana, nino, nano. Nana, nane, nine. Nana, nana, nino, nano. Nene, neni, nena. Nona, nana, nano, nono. Nine, nene, nani. Nona, nana, nano, nono. Nine, neni, nena. Dakesa ring·ane. Hai an·ching gitko anga ring·e mesokatenga, iko ninamo. Jerusalem suknok angni, chanchi jringjrot uko. Angni duk pansalo chongen, nike ua sukko. Salgita tengsugipa song nion ringrang ringrang. Do·garangba mukdanisa sona cheksorokrang. Un bari namen nambea nitoa bolrangko. Manderangde nikpakuja indake namako. Indake nambea gamrang salgio dongode, ode anga sina maina inditan kenade. Jeo tom·a toromirang neng·takronga pangnan. Angko rimbo uanona ka·sagipa na·an. Jeona Gitel re·angjok, unonan re·anggen. Jringjrotnan ukon nikemung anga mitelronggen. Indake ring·na nangane, iasa tip-top ia tune gita time aro note-rangni gam·ani indake ong·a. Unigimin na·simangko anga indake aganatenga, ian dake tik-tak ring·e na·simang giljao ring·dilbo inenba na·simangko anga aganatenga. Da·alni kan·dikgipa video inon bon·aiaha, nisoenggipa sakantiko mitelbea. Sakantinan bye bye.